Sumamente contento cu awe hunto cu nos padvinders, nos a bin aki na aeropuerto. Nos a escoge e fecha prome di e celebracion grandi di 40 aña di Status Aparte, 50 aña di nos himno y bandera. Esaki ta luna di maart, esaki ta luna cu nos ta celebra un anhelo grandi cu e pueblo arubano semper tabata tin. Desde e comienso di siglo pasa a brota den curason di nos conciudadanonan, cada un ariba e baranca aki tabata anhela e dia cu Aruba su mes por tuma su decision pa locual ta trata su futuro. Pa muchanan di scol, pa solidaridad, pa cuido di tur esnan cu mas vulnerabel di nos comunidad, pa percura pa conecta Aruba na mundo cu un waf, cu un aeropuerto. Tur tabata deseonan di pueblo na comienso di siglo pasa, hopi no por a realisa pa motibo di e situacion estatal cu nos ta den como colonia, y e tempo ey ya mi tatarabuelo a cuminsa cu un lucha grandi pa Aruba un waf, conecta Aruba, y el a sinti e necesidad pa nos haya tambe mas espacio politico pa nos tuma nos decision, y e sentimento ey a pasa di generacion pa generacion. Lidernan grandi, Henny Eman, Shon A, Betico Croes, Juan King, tur a sigui, despues lidernan nobo, manera awe nos tin un Watty Vos Boulevard, nos tin un Henny Eman Boulevard, lidernan nobo, cu tambe a recoge e sentimento di kier sirbi nos pais, y awe nos ta celebra e momento aki di lidernan grandi, nos ta celebra e momento cu e pueblo aki a construi un pais cu nos ta sumamente orguyoso di dje, y con mas nos por expresa esaki, door di lanta nos bandera, canta nos himno, expresa locual ta biba den nos curason. Aruba, ban celebra, ban celebra, pasobra nos por ta orguyoso di cada un di e logronan cu Aruba a logra durante e 40 aña di Status Aparte y e transcurso pa yega Status Aparte. E manera cu pueblo a milita, e manera cu pueblo a bataya, e manera cu pueblo a lucha, un pais cu un vision grandi, pa chikito cu nos por ta, a haci un diferencia grandi den mundo aki. Mas cu placer di por ta obviamente acompañando nos Prome Minister Mike Eman den un momento simbolico, pero un momento bunita. Sobre si nos por analisa e contexto di e momento y locual cu nos ta celebra ta 50 aña di nos himno y bandera, ta 40 aña di nos Status Aparte, y manera na varios biaha mi a indica, nos di generacion aki ta para ariba schouder di gigante y nos mester reconoce e historia, nos mester reconoce e legado y nos mester reconoce e gigantenan ariba cual nan schouder nos ta para. E momento aki cu nos ta hisa bandera, un momento simbolico, pero un momento di profundo reflexion tambe pa e banda di Prome Minister. Pa nos ta un momento unda nos ta asumi nos responsabilidad, pero tambe reconoce e envergadura di responsabilidad aki cu nos pais y tur esnan cu un contribucion na nos pais, tur locual cu nan a logra pa nos, tur locual cu nan a significa pa nos, tin un generacion y nos sigur tin cu asumi responsabilidad aki pa sigui carga tur locual cu nan a logra pa nos. Nos ta para dilanti un aeropuerto, nos ta para unda cu e porta di turismo di pais Aruba y industria aki ta un refleho di kico nos gigantenan a logra pa nos y nos mester sigui carga.